หุ่นมันพังไอ้มันนี่นะเบียกประเสริฐตรงอาลงดำหังอีน่ะโตป้าหอยนาโตป้าผัดดิ่งจีนี่ลาอาสนมมีตำปีตะกมเบียกันไปนมตำปีตะกมโตป้าผัดนมตำปีตะกมหิมะตะเละตัวแต่หุ่นสงะเสียนนาตัวมโตเบียกันจวนเทโลลาสเทโลมีตำปีตะกมฮีไอ้จงนี่นะตูนี่นะไอเตนะนาเซมเทสังกะเทเบียกันไปเทอีมันนี่นะตัวแต่โตป้าหอยนาลาสเทดิ่งอินจงอีอ๋อเตกิงเจียไอ้มันนี่นะตัวแต่โตป้าหอยนาโตป้าผัดดิ่งฮีฮังอีน่าอามาสายน่ะนำบัดบังจาน่าสดียามจิเลซาเลลีนามะอาเปียงน่าเข้มเปว่าโตป้าผัดดิ่งอาเปียงน่าเข้มเปว่าปัสยานเฮปีลาพัดุนอาเปียงน่าเข้มเปว่าปัสยานเฮปีนาพัดุนอันเนเทโลตุยโดนเทโลมีสตัมลายานังเนจยานังโดนยาลุงดำโลนายาอาเปียงน่าเข้มเปว่าปัสยานเฮปีนาพัดุนอาเปียงน่าเข้มเปว่าปัสยานเฮปีนาพัดุนขวาสะเทโลขวามุเทโลมีสตัมลายานังซาเจียวเทเทลุงดำโลนายาอาเปียงน่าเข้มเปว่าปัสยานเฮปีนาพัดุนอาเปียงน่าเข้มเปว่าปัสยานเฮปีนาพัดุนปวนสิลเทโลลำไปเทโลมีสตัมลายานังปวนสิลเนนังลำไปเทลุงดำโลนายาอาเปียงน่าเข้มเปว่าปัสยานเฮปีนาพัดุนอาเปียงน่าเข้มเปว่าปัสยานเฮปีนาพัดุนวันสิลเทโลลำไปเทโลมีสตัมลายานังปวนสิลเนนังลำไปเทลุงดำโลนายาหิมะเรามองไว้มาเดเก็บบังคัดไว้กิสิเลนะก็มีสิบเลยจ้ะหงเทปักเลยเนี่ยอะไรใส่มิดอมเกเลตาแต่ทำไงดิ้งนอตลูกเกนสิจินเตจินลุงดำหอยมากมั่วมิดของอีหักเกลกระหังอามุโลเทหินะไว้ข้างโน้นได้ลุงตัวดิ้งเมื่อตัวปัสสาวะลุงแต่ยังไงลุงกิตัวดิ้งอินกวนขัดจงลุงกิตัวแรงหน่วมมาตัวปัสสาวะลุงกิตัวแรงตัวปันถ้าทางกวนดิ้งเมื่อเดตัวป่าหงไปใบนางมมโนเลียเลตังเตงินว่าลายโซลบังอีเฮหุนตายขันหล่อหุ่นนงตุงตายไว้ขังโนเลียเลตังอีตัวป่าหงไปใบนางนาเซมนีไว้ขังโนเตงินอีตัวป่าหงไปใบนางลุงตัวตุยบังรวงคอมนี้มมโนเตตัวปากยางอีตุนจางอินข้าขัดเบกสลมต้นปีโลอามาอีมูงำเส้นตัมโมโลตัวปาทุบาหงพิยาเอ็นอามานาเซมนาดิงินอีตัวปานงจังเอนากามาดีไว้ขังโนเตงินอีตัวป่าหงไปใบนางลุงตัวตุยบังรองคอมนี้บมโนเตตุยนาอีเวกินาดินลามินากิปัดนาลาดีงินาเราปาเตดุมดิลเดียอาจิลาสนีนาอีปัทอนโตปัดนาหุนานาเนนี่ดินเล็บหอมนี่มั้งลูปาเตดุมดิลเดียลุยตุยเตลวนเสียวเสียวนานี่ตาคุยดำนุนเหี่ยวนามุนนา
cá tàu pa khun lệ nín lắm bay hôm hiya hiya ta ni tu chinh pa to nhắm đến tuy luôn na tua gun geya lâu lâu na tua mual tung ni tak cha tàu pa tàu bay hôm ni qua nghe linh tua gun geya lão hoài hàng tua mual tung tàu pa to cây bay hôm ni lâu ba tê đùm điều dia lưới tuy tê loan xiao xiao na ni ta huy đam nun hiao hiao na mun na cá tàu pa khun lệ nín lắm bay khom hiya hiya ta ni tu chinh pa to tuy luôn na tua bun gay lâu lâu na tua mual tung ni tak cha tàu pa tàu bay khom min khoa mía li tua bun gay lão hoài tua ha mual tung tàu pa to cây bay khom ni kiam na ni kanun ta na teng ne yung bor van mang to pa pasian jing sa hun them pe nuam ta nong zo pi khit chen khat ve khang no te ki patta di huna e huna khat beng kai khom to ki ne zal mai na to lungdam kong hi to pa o hun dang te sa nang ma to ki khol khop na nuam sangau ngau thedin na khat no te hi bang hunon pha le na ko lung sim te ma ma nam man nong la nong sap man lungdam hiung tu le ton to pang kha suan non lo din nang mai nong to te ong len kip ning nei man na to lungdam kong ko hiun na ziat lam ko din ko te ma pi don tung ta ing hiun sunga ka gen ding khem ka jak ding khem pe le nang ma kamal to thala na khem pe piak na ki pan thungai na ki ban nang mai lung kun na dong pai hem ta do te atuam bil velin nang ma kyang panong pai dai na le to pa kwa mai piak thelo ton tung nun ta na le nang mai bo san a khem pe lo ding in lung no khamon na te ka nga ne diun jong na khasyang thon ko te sunga thanong dim ni le hiun sung khem pe na khasyang thon nong bang ka nya ta nong piang yel lung ka to pai su min suangin he piang yen kong ki api pa mang pa pasiano amen tu ni to pan hon hoi le hon phang pia ke chairman thading honong pia klong da ma maing tun a lai sang tho bu phu chi lian om lo changa ken e phatna la alian khat anel ni ong sem ning ama a hi le to pa thu kha ma nom sa a sun le zanin ama thu kham angai sun hi en jong pasian thu ngai su de thait na ding thu phang pita hen tun ay kam cha mong chỉ ding tang khai no ta khi chiang ay khang no teng thu nge sak ding palian ta khi chiang hi na pang te kam not nga chỉ thei za za khang no ting ve pen DIY more 2 plus and law more 2 pledge law work softly listen for it
tungin na ni ina to kidim van sang belam kong bia ku to pa pasian nang ma in na ta te ang itina nan na sat na lung kham sin kham na kom kal panina hun man pha hun hoi tenga sang nai manin na tunga lungdam thu kong ko hi to pa tu ni khang no hunina hi bangina to pa nang ma to ki khol khom na le nang ma biak piang na nang ma phat na te hun ki pan sang nai manin na tunga lungdam thu kong ko hi to pa to bek tham lo hilaya ong kun khang no te nang ma in tu ni chiang na thu pha nong pia nong ma kai sang manin lungdam ma hi ung angai sut naw a hoi lo nu le pa hi thu man lo na hi zon nang ma kiang panina to pa nang ma dei lo nun tang na ong nei kha ku le to khem pe mo mai na teng piak sakin la tu ni na athang nun tang na te to pa nang mai ong nga sak ta in pil sin khang no te ma zong to pa nang ma kiang pana ong pai pil na chim na te nga ina nang mai dei na bang nun tang na te nei in to pa pol pia lam sang le nu le pa lungdam sak khang no ta no te ding in na thu pha teng piak sak ta in sum zong pai zong te zong to pa lo chin dau pai na teng piak sakin la sum zat na sum zek na te zong zek siam na le to pa nang ma zek pi nang ma zat pi na ta te zong hi sak ta in ase pa bol na te wo chidam na ludam na teng piak sakin la alung sim ngai sut na khem pe nang ma makai na to pa ni simina nung ta in kal suanin nang ma tunga ong ki ap den ta no te zong hi sak ta in to pai khang no te ma nang man na thu pha nong piak saka nong ma kai ton tung ding lung gulin hi thu teng ka to pa je sumin suangin he pi nge na khut siang tho so kong kia pui wana sang belam kong bia ku to pa pa sia no The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down on green pastures. He leads me in still water. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yet, though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. Your rod and staff comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I will dwell in the house of the Lord forever. Psalms 23. Leader Samuel was helping the Lord. 1 Samuel 3:1. Come follow me, Jesus, and I will send you artificial people. Matthew 4, verse 19. Whoever drinks the water gets it will never thirst. John 4, verse 14. Gives them something to eat. Matthew 14, verse 16. Again, Jesus said to let me take care of my sheep. John 21, verse 16. He is able to do measurably more than ask or imagine. Ephesians 3, verse 20. From his abound we have all received one gracious blessing after another. John 1, verse 16. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Matthew 7, verse 7. The angel of the Lord encamps those who fear him, and he delivers them. Psalms 34, verse 11. Love each other as I have loved you. John 15, verse 12. Hold on to what you have so that no one take your crown. Revelation 3, verse 11. Well done, good and faithful servant. You have done a few things, and I will put you in charge of many things. Matthew 25, verse 23. Forgive and you'll be forgiven. Luke 25, verse Luke 6, verse 37. Come follow me, Jesus, and I will send you out to prefer people. Matthew 4, verse 19. Whoever drinks the water, give them whenever thirst.
John 4 verse 14, and get them something to eat. Matthew 14 verse 16. Again, Jesus said, "You let me take care of my sheep." And John 21 verse 16. He is able to do immeasurably more than all we ask or imagine. Ephesians 3 verse 20. Again, from His abundance we have all received one gracious blessing after another. John 1 verse 16. Ask and it will be given to you. 16 you will find. Matthew 7 verse 7. The angel of the Lord encamps those who fear, and He delivers them. Psalms 34 verse 7. Love each other as I have loved you. Love each other as I have loved you. John 15 verse 12. Hold on to what you have, so no one will take your crown. Revelation 3 verse 11. Look, forgiven you will be for. Well done, good and faithful servant. You have been faithful to a few things. I will put you in charge of many things. Matthew 24 verse 23. Forgiven you will be forgiven. Luke 6 verse 37. Let us do good to all people, especially those who belong to the family of believers. Galatians 6 verse 10. They brought to him who was formerly blind to the Pharisees. Now, then it was the Sabbath when Jesus made clay and opened his eyes. Therefore, then the Pharisees asked him again how he had received his sight. He said to them, "He put clay in my eye, and I wash, and I see." Then some of the Pharisees said, "This man is not from God. Because he does not keep the Sabbath." Others says, "How can a man who is a sinner do such sign?" And there was a division among them. Then they asked him again, "What do you say about him who opened your eyes?" He said, "He is a prophet." But the Jews did not believe concerning him that he had been blind and had received his sight until they called the parents of him who had received his sight. They asked him, saying, "Is this your son who you say was born blind? How then does he see?" His parents answered and said, "We know that this is our son and that he was born blind, but by what mean that he now sees, we do not know, or who opened his eyes, we do not know. As he is of age, ask him, he will speak for himself." The Pharisees said this because they feared the Jews, for the Jews has already agreed that if anyone confesses that he is Christ, will be put out of the synagogue. Therefore the parents said, "As he is of age, ask him." Then they again called the man who was blind and said, "Give God the glory. We know that this man is a sinner." He answered and said, "Whether he is a sinner or not, I do not know. One thing I know, that though I was blind, now I see." Then they asked him again, "What did he do to you? How were your eyes opened?" He answered and said, "I told you already, and you did not listen. Why do you want to hear it again? Do you also want to become his followers?" Then they reviled him and said, "You are his disciple, but we are Moses' disciple. We know that God spoke with Moses. As for this fellow, we do not know where he come from." The man answered and said to them, "This is a marvelous thing, yet you do not know, but that you do not know where he comes from, yet he opened my eyes. We know that God does not hear sinners, but if anyone is a worshiper of God and does his will, he hears him. Since this word has begun, it has been unheard of anyone that opens the eyes of one who was born blind." Then they answered and said to him, You are completely born with sin, and you are teaching us." Then they cast him out. John 13 verse 34.
Hold on to what you have, so that no one will take your crown. Revelation status 7. Well done, good and faithful servant. You have been faithful on few things. Build you a church of many things. Matthew 25, verse 23. Forgive and you will be forgiven. Luke 6, verse 37. Let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Galatians 6, verse 10. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Galatians 5, verse 22 and 23. Come follow me, Jesus said, and I'll send you out to fish for people. Matthew 4, verse 19. Whoever drinks water, give them whenever thirst. John 4, verse 14. Give them something to eat. Matthew 14, verse 16. Again, Jesus said, do you love me? Take care of my sheep. John 21, verse 16. He's able to do immeasurably more than all we ask or imagine. Ephesians 3, verse 20. From his abundance we have all received one gracious blessing after another. John 1, verse 16. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Matthew 7, verse 7. The angels of the Lord encamp around those who fear him, and he delivers them. Psalms 34, verse 7. Love each other as I have loved you. John 15, verse 12. Hold on to what you have so that no one will take your crown. Revelation 3, verse 11. Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I'll put you in charge of many things. Matthew 25, verse 23. Forgive and you'll be forgiven. Luke 6, verse 37. Let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Galatians 6, verse 10. Come follow me. Come follow me, Jesus, and after you to faithful people. Matthew 4, verse 19. Whoever drinks the water I give them whenever John 4, verse 14. Give them something to eat. Matthew 14, verse 16. Here again, Jesus said, you love me, take care of my sheep. John 21, verse 16. From it, he is able to do massively more than all we act or imagine. Ephesians 3, verse 20. From the abundance we are with one gracious blessing after another. John 1, verse 16. Act and you'll be given to you. Speak and you'll find. Matthew 10, verse 7. The angels of the Lord camped around those who fear and he delivered them. Galatians 34, verse 7. Love each other and I have loved you. John 1, verse John 15, verse 12. Hold on to what you have so that no one takes your crown. Revelation 3, verse 11. Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put inside many things. Matthew 25, verse 23. Forgiven, you be forgiven. Luke 6, verse 37. Let us do good to all people, especially those who belong to the family of believers. Galatians 6, verse 10. Forgive and you will be forgiven. Luke 6, verse 37.
Come follow me, Jesus, and I'll send you out to fish for people. Matthew 4, verse 19. Whoever drinks the water I'll give them will never thirst. John 4, verse 14. Give them something to eat. Matthew 14, verse 16. Again, Jesus said, do you love me? Take care of my sheep. John 21, verse 16. He's able to do immeasurably more than all we ask or imagine. Ephesians 3, verse 20. From his abundance we have all received one gracious blessing after another. John 1, verse 16. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Matthew 7, verse 7. The angels of the Lord encamp around those who fear him, and he delivered them. Psalm 34, verse 7. Love each other as I love you. Love each other as I love you. John 15, verse 12. Hold on to what you have so that no one will take your crown. Revelation 3, verse 11. Revelation 3, verse 11. Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. I will put you in charge of many things. Matthew 25, verse 23. Forgive and you will be forgiven. Luke 6, verse 37. Let us do good to all people, especially those who belong to the family of believers. Galatians 6, verse 10. But thus says the Lord who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel. Fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name, you are mine. I died for this river. Now when Jesus knew that the Pharisees heard that, and Jesus made him baptize more disciples than John, even though he himself did not baptize, but his disciples did. And he left Judea and went to Galilee, but he needed to go through Samaria. So he came to the city of Samaria, which is called Sychar, near a plot of land which Jacob gave to his son Joseph. Now Jacob's well was there, and Jesus, being wearied from all his travels, he rested there. It was about the 6th hour. And now a woman of Samaria came and went to draw some water, and Jesus said, give me a drink. And the Samaritan woman said, but his disciples had gone away to buy some bread. And the woman Samaritan said, why are you talking? Why are you talking? How is it that you, being a Jew, talk to me as Samaritan woman? For Jews have no dealing with Samaritans. And Jesus said, if you know who it was who said to you, If you know who said to you, give me a drink, then you would have asked of him, and he would give you living water. And the woman Samaritan said, you have nothing to draw with, and this well is deep. How will you get this living water? And Jesus said, whoever drinks of this water will thirst again. The woman of Samaritan also said, are you better than our father Jacob, who gave us this well and drank from it himself and also his livestock? And Jesus said, whoever drinks of this water will thirst again, but whoever drinks the water which I give shall never thirst again. But whoever drinks of the living water I give shall become a fountain of life, springing out into everlasting life. And the woman of Samaritan said, give me this water so that I will never thirst nor come here to draw. Jesus said to her, go call your husband and come back. And the woman said, I have no husband. And Jesus said, you have rightly answered, saying, I have no husband. For indeed you have 5 husbands, and the one of whom you have right now is not your husband. And it's not your husband. And the woman of Samaritan says, sir, I perceive that you are a prophet. The Jews say, our father worship on this mountain, and the Jews says Jerusalem is the place where we ought to worship.
Jerusalem is the place where we ought to worship. And Jesus answered, said, Woman, the time is coming when you shall neither worship on this mountain or at Jerusalem. But now is the time when those who worship the Spirit and truth, for the Father, you worship which you do not know, but we worship what we know, and that is salvation of the Jews. And now is the time when those people will worship the Father in spirit and truth. For the Father's Spirit, He is seeking those who will worship Him in spirit and truth. Now the disciples said, And when God is spirit, and you must, and those who worship Him must worship Him in spirit and truth. Now the woman said, I knew the Messiah is coming, and when He comes, He will tell us of all things. And Jesus said, I who speak to you am He. And now His disciples had come back, and they were amazed by what they saw, but they did not say, what do you seek, or why are you talking with this woman? And the woman left her water pot and ran into the city. And said, I saw a man who told me all the things which I ever did. Could this be the Christ? Meanwhile, His disciples had urged Him to eat, saying, Rabbi, eat. And Jesus said, I have food to eat of which you do not know. And the disciples said to one another, who gave Him anything to eat? And Jesus said, my food is to do the will of He who sent me. For you people say, is there not 4 months and comes the harvest? Lift up your eyes, for the field is already white for harvest. For he who reaps and gathers receives wages and gathers fruit for the everlasting life. But and so that he who reaps and he who sows may rejoice together. For the saying is true: one sows and another reaps. For I have sent you to reap of which you do not reap. Now you have been sent into the labor house, and the people of the Samaria believed because of the words which the woman said, and he told me all that I ever did. And after they met him, they said, stay with us 2 days. And many more Samaritans believed, not because of the word which the woman spoke, but because they themselves heard him speak. And now after 2 days he left and went to Galilee. And for Jesus himself testified that no prophet has glory in his own country. And for the Galileans received him because of the signs which he did at the feast, for they were at the feast. Now this was the place where he did the miracle of the water turning to wine. And there was a certain nobleman whose son was sick. And he went, and hearing that Jesus was at Galilee, he went down to him and implored to him that he might heal his son. And for he was at the point of death. And Jesus said, unless you guys see signs and miracles, you'll by no means believe. And the man said, sir, come down before my child dies. And Jesus said, go on your way, your child lives. And he went on his way. And when he went down, his disciples came to him and said, your son lives. And he inquired on the time when he lived, when he was healed, and he said at the 11th hour, and he immediately knew that was the hour which Jesus said, your son lives. And he and his whole household believed. That was the second miracle which Jesus did when he came out of went to Cana of Galilee. John chapter 4. Tun sumpidong na zomsak ni na sumpidong ding pen Benjamin le mon sing ina tuong et sak ding patatom sumpiang apsak di tua kala solo paton. Okay, sumpit am ni mo. Kanun tao na ne hang ching ke mong bol kong pe ko to pa pasya nung in na to ko te nung ta in
นงขวานนะขวานนวยอมขาไข่มันลงดามุงฮีเอวัยหุ่นสงคงไปผิวนังมาเดียกงเขียดเขียตุสุมตอมพัดเตทุพาเตงเปียสักินลานังมามินทันนิ่งและกำใจนาเดียกิสังมวยบนสุมเปียนังสัวสักดิ่งและฮีสุมปีเตอภิยมหิมาลเข้มเปียวทุพังเปียสักินลาไม้ลำหุ่นไอซ่าทำโจเซมาเปโจดิ่งอินทุพาเตจนนาไว้นาเตนงเปียกดิ่งลงกุลินก็หันป้าเจสุมินสวงอินก็สุมปีเตวคงหาปุหิโตปะปะเสียนออาเมนเราไงตัวเชียงวังแกดิ้งน้องจีเพียวตอนกี้หนีพลังหัวเรื่องจีได้ด้านไว้ชิมไว้แกไม่เห็นไอ้ไล่ชาวทูกรรมมาเป็นว่าเขาเต้นแต่ละขี้ละเขาเรื่องตำเสด็จจีด้านจงโดนน้ำมาเสียมันหุ่นนะปัดไฟดาดิ้งอันนั้นรถงะสักคนที่มาเด้เห็นนะล้าสินมันเบ็ดโลตัวสูรุเรียนขาเจนจงบางจีดิ้งจีไปกวนจะประชังฟงเสร็จที่นั่งไงสักกูจีนะบางเจ้าเฮียเดียมกระตุดเจ้าเจ้าสดินี่ง้อThere is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's vein, and sinners plucked beneath that flood lose all their guilty stain. Lose all their guilty stain. Lose all their guilty stain. And sinners plucked beneath that flood lose all their guilty stain. The dining thief rejoiced to see that fountain in his day. And there may I do vow as he washed all my sins away. Wash all my sins away. Wash all my sins away. And there may I do vow as he washed all my sins away. Away. Away, wash all my sins away, and since by faith I saw the same thy flower of blood. Redeeming love has been my theme, and shall be till I die. ตัวกันน่ะเป็นงาเกี่ยวต่อมาเกี่ยงาเลยหอยเงี้ยเรียนมาเดี๋ยวเห็นจีนี่น่ะอามาเลยเป็นเอล่านั่งไงนั่นน่ะสักกุลเลยอินก็ลุงสิมังผู้เวไว้ฉันมาเดี๋ยวตัววังละสายมานี่น้องเตียวเสียมุนเลยนะตัวปลาเสสันสงฆ์กิติยะเกลเอเป็นบางไม้สวกลงมาแต่ตัวปลาสวกกิติยะแต่เป็นตัวปลาหนังเสียงจันนะเอเป็นบางมาโมในโรงพยาบาลตัวปลาบอลลิงฮีตัวปลาเสียมตะเกียงมาแต่ตัวปลาทุกฟังเปียสักนี่ลำไม่ดังตัวปลาไม่ออกกินทุกฟังเปียสักตายแฮน
la nga lo hang a thu a kam nga vek jong hoi ma hi tuan la po ong hi la po nu huai la sano ma chang a ta khi chang i palian Bible game.สนวมมาจีได้เลยสนวมโซถ้าเชียงดูรถของสร้างมาจีได้ที่กินลองเตจีได้เลยกี่ correct ป้าแหล่งไม่ได้ไว้โซอินโซเสียมแล้วลินได้ไม่ได้ตัวสูงถ้าไปชินดิงก็จีกว่าแล้วแรงล้านเนี่ยมีเรื่องจิกมาหุ่นกินเองไงเราตาต้มเกียงปนงบางสวากินเขาบอกเก๋ไม่ได้อีเด็กลาหินนี่ละหอยนัดเตอเสียมมอกเจก็จีเห็นเราเสียมนัสเดียวเยี่ยมได้ละเจียวมุงบ่อยอะมั่งหูเปียวอาจีเป็นหอยตะกินังสักเกี่ยวน้องเอ๋ก็เทตลนานาอมาสนวมีนิสิมหุนสิมินก็กลสวนานาอมาสนวมีดิสับเราดีก็เทตลนานาอมาสนวมีห้องเฮาปีอาnong hậu pi cha ka lung nuam ka kha moa chi nang thei lo in ka lung man cha no o zai ki no mi zan chang zal mangin nong hậu pi cha ka lung nuam ka kha moa chi nang thei lo in ka lung man cha no o za ki king no mi hong hao pi o hong hao pi o to pa na o hun te za za no mi nong hao pi cha nong hao pi cha to pa
take lang na oma sanwani zan chang zal mangin ka hopi cha ka lung nuam ka khama chi nang thei lau in ka lung man cha na oza ki king nuami Van tương nằm na mũi xiêm yêu mà mày mà tập vậy nung apa thonom lo kala kagen dana lama kai pen ini ta ni le hang hitunga inu pa pasien mina phat khom hi pa ding hiang kachi dana tun ya nu wai bang pen la sa thei lo ding dan khata bat thang ala siam ma nu pa wala siam ma chini ina to dan khong in hi le hang hi pen to pa phat na hoi ma hi ina ya na boi le ta tom bang ki kop pa ding wang le ka mungจีด้านาเฮียตัวหิแรงหม้อตัวเป็นทุเปียฮีตัวขัดอีลุงชิมขัดจงนะขัดเทจินี่นะอินลมแต่ขัดบังถูขัดกีดองนี่นะก็เลยใช่มูลสงนั่นลิมจิชีจีอาจีเลยอามันจงดองโมเกน่าเซมินอันเนนอีมวยนะเอ็กซ์ไซอาจีมาลังเอเวดโลอาจีดานะทุนี่เป็นเกยจงBible game ชิมอกินเกมจิลิมอุกโลหิมอกจนก็โซเชียลอจิล้ำสังเป็นเอาอุกเงียดพาโลวีนะบางหิดิ้งก็ย่ำจิไงซุนกะลุงชิมบังกะแกก็หิดิ้งด้านมาเทโลเวอินะฮิเกมล้ำสังกิมอลล้ำสังไอจงบางฮิฟงซุงปนะตัวตกซาตัวเกมกิมอลเตะของตัวเตะบางเป็นก็อุกโลมาเลเซียปันหิจนัยเวมาเลเซียน่าเซมินขันขัตกลอมป้าขัดตลุมหอมอามีบังแกนเกนิงอีมุดชวกโลกซาจิงสังในนี่ขัดตินตัวเกมกูลตายเงาแต่แมกอาศิจังกลองสาตัวกลองอินเก่งพองเด่นเกอีมุดเทมาเราอินตัวนุงสังฮิฟงสุงเกมกิแมกตัวตั้งเกตตลเตะอาศิจะกลองอาสเกตของเป็นอุกโจโลเหี่ยวจนไกลเวอินจีด้านนี้นะไอจอนัตุนี่เป็นบางเกมบอลที่ย่ำจีเลยนาบ่อยตัวนุ่งอะไรช่วงปีนาต้องตัวเพย์สกินลาเกมไบเบิลเกมจีน่ะตัวนี้เป็นเต้นเชียตัวดีหมอกะเต้นเชียจีเป็นกานานลายกานานจีหมอกินอ่ะโว้ยฮิกานานเป็นบังฮิดิ้งอะไรไอ้สัสกันเนวลายกานานจีหมอกินกอลเตอะไรบุปิตุงอ่ะเต้นเชียจีกี่อาทินฮิเต็งกระตุนเชียงแมทฉีมาต่ออินัดฮิเต็งทุ่มมินะลายอมโลดาในเวฮิลายเป็นโดยเชียงตุนีเป็นกงม้วนวีเวตานขัดเตยลายฮีนะตานขัดเตลายดานาบอลดิงไอ้หางอีตัวเชียงกอเล่ฮีจะเนี่ยกอเล่ตาดานาตัวดิงมินิทขัดของไปขุนดิงอินัยหลักสุงตานส้มกัวเปลี่ยนวีเวฮิมอกิจะขวกสั้นนาชินีมั้งอินัยยังไงสุดตั้มมาเหมือนน่าเซมแต่เฮียลุงชิมขัดเฮียไปแต่เจ็บเบียกินไปไอ้ปุ่มปีขัดเบกเป็นอีลุงชิมหมุนทุ่มใบจิกาดใจเจียงอีหัวเป็นกิจยาลมั้งอีหัวเป็นเสมังเปลี่ยนไอ้เจียงตัวอีแนวลายตานทุ่มตานลีกะลายหัวด้านเสียงชิดเสียมจีขัดมาตัวด้านไอ้หัวกับเสียงเฮียมจีขัดตาตัวนี้เป็นเต้นเชียตัวดิ่งหิมอกินกอมดิ่งดอกดิ่งไอ้จงบังดิ่งไอ้จงองหิดิ่งนะตัว
ตัวเป็นมินิทขัดที่ดีเงินก็เลยด้านเทคสามุเลียนและพีอาร์เลียนดิ่งมาตัวอามาใส่นะฮีลายเสียงเท่าช่วงอีปูปีเต็งอีกุ่มเต็งตัวเต็งตรวจดิ่งที่นี่นะอามาซาเป็นนี่นะน้อกุ่มบางจะนุงตะลิมลิมาเล่กวยจะกัวเลยส่งงามาจะกัวเลยส่งงาทีแรกอุปปังไปปะเดียวแหละอุปปัตรวจสักดีเนี่ยตรวจดิ่งแกจีด้านนี้เลยอภีเป็นอาร์ตเจียวดิ่งมาตานขัดลายไอ้เบหีตานขัดตามอ่ะจูเนี่ยควรละเพียวแล้วหรอโอเคตัวดิ่งจะขวกตายมากมาหำสโลมฮิดานะฮิเทคดิ่งฮิเจนายเจจะกัวเลยส่งงาแล้วก็เบมดกเลยจะกัวเลยส่งงาเยี่ยวไอ้เบฮีฮักษาหน้าเศร้าเฮียกวยก็เลยหัวกิจิมาให้เป็นอีหัวเป็นตั้มปีตะกะจังหินแต่จังเฮียหุ่นลายแต่บังลายยำจีน่าเฮียนั่นน่ะตุกี้ก็เลยยะนั่นน่ะก็อีสกินได้ดูนะขัดให้แล้วดิ้งตัวเลยมอเสสกุมบังจะนุงตาซาเลสอมนี่จิแรงปะทอนกำมวนตากงสับพิเจียวเลยปะทอนไปเดียวซาเลสอมนี่ฮิเทคฮิดานะฮิเจียงตาลายตานตั้มปีกิจเวมตุนเนี่ยกูเตปอลินฮิดานะก็หัวกูมันลางละไว้เจเตนเชียบังกันฮิไทยเวทละเวตัวเจียงตุนมาสางตั้มปีลายตั้มปีจะเป็นฮิดานฮิเทคจะไหนเวหำสักคนเรามาต่ออีน่าตูนะแหนแนวรวมตูนน้อกุมบังจะนุงตานกวานักกะมานะเลยตัวกุมบังจะอมและจะทุ่มละสอมกุกเลงามั้งจะทุ่มละสอมกุกเลงาชิแหลงฮิเป็นอะไรที่ตั้งอินถึงที่หาทันในเชียงวัวจีเปลี่ยนจะสางอากาศโลจะเดี๋ยวนาบัวปอลจีในนาบัวไปเดียวกวดลาดอีพอดอาปองจะทุ่มและสองกูใบหินายลงเจ้หมอกเจ้จะทุ่มและสองกูพัดกินป้าดึงไงจะทุ่มและสองกูเลยงาเมื่อจะทุ่มและสองกุกเลยงาฮีนะฮีเป็นเพกสาตรวจดีแล้วหำสาเฮียมินิทขัดเบกขุนเป็ดหญิงใช้ตรวจที่เป็นก้อเละหัวที่จะมินิขัดเบกเดียฮีหรอก้อเละหัวให้ฟ้องตัวนัดตรวจเกยุนลานัดจีซาเลส่งเย็นเมื่อ
ตัวด้านเฮียไว้นักหัวกุศินักเสียงมาหมอกินนะตุนตัวหิเละองแกนนอนโหลดิงตัวคิดแต่กลัวกุมเหี้ยมอลากาแต่ดองดิงมาอีน่าอปัสสังมึงไปเดียวกวดละทีดีนี่นะขอเราที่เป็นไอ้เย็นพดแหวนนั่งไอ้จะเย็นนะองอาดเดียพัดเบกเย็นพดเดียเราเกินมาตัวเขาที่ไรบ้านที่นี่ฮิเบะหลับดีโซมเกียรที่เป็นกัวตัวเลยฮิกัวคุ้มอัธยากัวเฮเบียร์มอฮิตัวภาษาอังกฤษตัวเป็นไอเวก็เลยแต่ก็จะฮิเป็นใช้มามอฮิดานาฮิเจียวไทยดิ้งเอกิตามก็แนวลายบางกิจังเป็นเราไว้เจอกันกันุงเทียนะทุปีมาตัวด้านน่ะตัวเจียวมาตัวขัดเทียตัวเฮียภาษาอังกฤษเป็นนักกะไอเดียขัดกะไปเทียนะขัดขังจะเปลี่ยนได้ไงขัดต้มลายขัดเป็นกัวดงดิ้งเฮียมจีเล่ให้ทำสับเปลี่ยนนะจ๊ะจะเปลี่ยนจีเจ้ให้เรียนปีนุ่งไปสินฮิเตอมาตัวด้านน่ะอากอมด้านตัวเต็งละก็กระเดะเป็นฮิจะไหนเวแต่เจียงตุนตัวขัดจงเป็นขัดกงดงดิ้งเฮียมกิเตลนาเลวินะตัวจงเอาหิมาตัวด้านขัดมามึงไปเดียวหรออัดดอกเฮียมอฮีอัดดอกเฮียนะเฮียอ๋องเดียวแหละตรวจนั่งอีได้ด้านด่ามินิขัดเบกฮิจะไหนเวเซมซัมดิ้งหมอไก่ฮีอัดดอกดิ้งอัดดอกฮิลักะฮิจานัดดอกเชียฮิจางาดิ้งฮิเจนายเวนับเปล่านายโลดิ้งฮิอัดดอกดิ้งเวฮิโลฮิโลเวฮิกวดลัดชุงอาจ่าปันฮิจ่าดอกดิ้งอามาหน้าเฮียกวยจะกวดเลยซ้อมทุ่มอามาเฮียกวยลุงดำห้องไงตัวฮิอันนี้ดิมบอยฮิแหละภาษาอังกฤษฮิเป็นฮิด้านไหนฮิเชียงฮิเตงเป็นอิเทนบเลยฮิเตเกลเอ็นกอมเจียวดิ้งอิเชตัวตามตัวขัดเป็นทุปีน่ะเตเชียงฮิยาก็มาฮิเชียงฮิเกลดอกดิ้งมาแต่จีนี่นะตัวเต็งเกี้ยงเท
ก็หิเทยมเราไว้เจ้าก็กิสินนาหินะตัวด้านาหิโตเบียลบัวปงมอกินะอีขันโตนาจงอมขลโลดิงจีนี่นะหิเต็งเป็นเอียดเจียงเงินะอากุมจ่าจีนี่อากุมจ่าจะกัวเลสอมงานกหินะเฮียจ่าเลสอมนี่เป็นตัวไอ้กุมเฮียหิตัวเฮียชีจงเป็นกิโลงาเทยขลโลเวงกิดงประเทศไรเลยจงกิเตลขลโลวินะฮิดานี่เจนนัทเทมจิขัดเก็บังอาอมนามุนเทยจะเดเวจีด้านินอะไรเสียงทูสุงะตัวเต็งตัวไอ้กุมจะเอาเมจิขัดเป็นกิเตลจะเดียวจีนี่นะตัวงปายางพี่สักเต็งลุงดำมะไม่ตัวจะจีนี่หน่วยจ้ามาแต่หน่วยเอ็นจีดำสักเอ็นฮะจังเกมจังเสียมาใหม่คว้ากงตายสักตัวที่เสียนหัวเอ็น Bible story องแกนเด้งแต่คิดจังปอทางบอยน์ดนลายสังทอดนางหิสวักเลยแต่คิดจังกับปา general knowledge Hello everyone, today my story is about Daniel and the lion's den. There's a king named Darius and he had many governors. One of the governors' name was Daniel. Darius liked Daniel and he put him in charge, and the governors heard that, so they planned to get rid of him, but they failed. One day when they were looking at Daniel's window, they got a plan to walk up to the king. For 30 days the people got bowed down to you, and Darius agreed to it. When the law was released, Daniel still prayed to God. The governors take Daniel and send him to the king. When the king saw Daniel, he was very sad, but he couldn't change the law, so he sent him. That night he couldn't sleep, so in the morning he called to Daniel's name. Daniel answered, "For the Lord has saved him." So he was pulled up, and the governors who blamed Daniel were sent to a lion's den. So if we pray to God, even at the time of trouble, he will help us at the darkest time. May God bless you. ลงดำหังไงไม่ได้ตัวปันทุพังเปลี่ยนนะเอวไว้หุ่นเตกิปันเทมันนะลงดำหังตู้กาตู้นี้อีไลเสียงโทรดนาดีมินิซ้อมเบกดงนี่ไงอารมณ์เปลี่ยนนี่ไงโอเคจอนเลียนบางจากสุงเฮียเล็กไว้ซ้อมเล็กหัดแฮปปี้นาโตอะไรบูเป็นองค์ไหนสักนอนเกี่ยวละเด่นองค์ใบมาได้จังเกยต้องเป็นองค์หลักดอดเลยอดทักตาตาองดงดานฮิโลโซนะตังทุยเทเบนะดิ่งกะลุงกุลนาโตอบานบานางดงดิ่งไกมันนะแฮปปี้นาโตกิสัลเกไกนะกิดงนี่นับบัดขันนะกวดลัดขมีขัดอจีนาฮีตัวอจินาปาขวากวยแต่งยามเบธานีตัวอจินาปากว่ามันลวนักเสียมสิวแต่นับบัดนี้นะอจินาปาสังกัมหนูเป็นกว่ายามเจเมรีและมาธาสังกัมหนูเป็นตัวหินตัวเมรีน่ะเป็นบังนาเซมนี่รังนะบังบอลไงเฮียมโตปาตุงะโตปาตุงะสะเท้านำตุยสุงาอเคเปกเตอสัมอินนูสักฮีจีมอนำบัดทุมนาลาซารูสังกัมนุนไม่เต้นเจสุเกียงะบังกำไว้ข้ากุเฮียมบังแกนุเฮียมโตปาเกียงะกัมมาลินในลมปาจีนาฮีมอโตปาโอในปาจีนาฮีจีมาเด้กี่บังหนูบังตัวอีตึงะอลีนาเจสุอินที่ชัวจักเจียงอินอกับพี่มันโมมันโลบังอะไรอีเกย์เดียวเบลเพียวเบลเจสุอินที่ชัวจักเจียงอกับพี่มันโมมันโลอันนี้ลีนะเจสุอินที่ชัวจักเจียงฮินัดนาเป็นบังเจ
si na ding hi lo hi bang ding che hi pat sian min chan na ding hi zoi chi zel zen kilum let zel zen ding ma nga na Jesu in ma tha le sangam nu le akwat lat ait ma ma hi chi kwa hi to kwat lat Rajara sangam pa mo aguk na Jesu in Rajara china chi zana pina bang chi hiawa le bang chi mo ka Jesu in china Rajara china jak chang in amma bang chi amma na a bang chi amma na nini tam la hi chi lik le kai ma te amma na china azak chiang amma na ma nini tam la asagi na Jesu in anung zui te kyang a ko ya pai kik ni chia le ko ya pai kya ding che hi Jesu nung zui te kyang a akibol siat nop na khwa bang khwa hi to lo de alai siang thom mun a bang Juda pai kiek ni achi okay again na Jesu in Juda pai kiek ni achi chiang anung zui te in bang chi don hiang mok zen chi na anung zui ten Jus ten nang song tong den ding pen ong den nop na pen song sot nai lo ina tua lai mun na pai kiek ding hiam chi ma te siam ma bang e akwa na Jesu in khowa khun sung pen nai bang za pha che som le ni nai som le nai ni sung chi tua khowa sung a te mi te lama pa yu chiang in bang chi che ki sui khalo ba hang ki sui khalo khoa ba khoa mu mial lo mei tang ma tai i lom pa ra Jesu pen i mu zo hi ama bang chi ning chia le ama phong ding in to lai ka pai ding hi chi ma te anung zui te in hi teng man mo man lo na ngai gi ge som le ni na anung zui te rabbi o i mu hi le anuam tuam hi ding hi chi na dong hi anung zui te rabbi o i mu hi le anuam tuam hi ding hi chi na dong hi man mo man lo Tô Bảo Rabbi chỉ là Tô Bảo cái đồ sắc mà xe nữa này ai mà đã ăn cái bằng chỉ là ní mà chỉ đàn neng neng như vậy Jerusalem le Bethany bằng tần cái gầm lá Jerusalem le Bethany bằng tần cái gầm lá tay ní sáng in nái cho đều chỉ tay ní sáng in nái cho rồi ấy rồi cầm bằng ile te dim pan bằng ile có ý tưởng hình chỉ bông mọc ya làm tan bằng pan thế mà to mini libek chian lại về sang gam pa si na hangin Mary me ma tha then he min Jew state Paul khat apai hu hi man ma man lo Jew state Paul khat apai hu hi sang gam pa si na hangin Mary me ma tha he ne min Jew state Paul khat pai hu hi man ma man lo man lo Jews te tam pi tak apai ui Paul khát đi lầu tam pi tak kéo qua ok mà ta Jesus tung ta chỉ giác chiang in quất lát bằng hi hiam đón ding in apai hi na selwa đón ding in tai pa veng bằng hi mà ta Jesus kiang bằng chỉ le chin ka sangam pa silo ding chi Tô Bảo hi lai le chin ka sangam pa silo hi hi chi Jesu in mata kyang na sangam pa ai mu hi chi hi man ma man lo bang chia Jesu in mata kyang na sangam pa ai mu hi chi hi man ma man lo aman pen bang Jesu in mata kyang na sangam pa ai mu hi Jesu in Mata kya nasangam pa athau kiek ding hi achi sei sai ma de ai mu hi chi lo ma de athau kiek ding hi chi ma okay Jesu mata kya nga ke mai nun ta na tui na ka hi achi man ma man lo nun ta na tui na ka hi achi bang chia le to le tho kiek na le bang
ทอกี้งาเลยหนุนต่างนาก็ฮีจีแมรี่ใจสวงตุงฮีจีอาจากจังอินลุงดับมินอองอินอาเคพุงะอากูนฮีมันมาโลแมรี่ใจสวงตุงฮีจีอาจากจังอินลุงดับมินอองอินอาเคพุงะอากูนฮีมันมาโลอามานบางไปชิมวิ่งเวงินะดิ่งเควัดมาตัวจงทุทักขันหิเจียงหลอมแต่จูเตละคำเจียงมาดิ่งเควัดอ่องเลยลาเสเคมันดิ่งเควัดดีนะอาว่าไปฮีจีแมรี่ถ้าขัดช่วยนะไปหิเจียงอินจูเตนก็อย่าไปดิ่งสาวฮานะไปดิ่งสานามาตัวเตบังจีจุยง่ายตัวเตจุยโลกีมาจุยมาrồi ngày mò hà na bay đỉnh xa rồi ngày uhi xóm chúng lên nè Mary Giêsu to kim mũ chiang in bằng tiếng xem to bay Giêsu ya tiếng khó sung alut mà màu kiang in này là tun mà Mary mà kia tun chiang mà kiang bằng chỉ coi mò nằm mò bằng mò Giêsu cái phung aman bằng na xem Mary Giêsu to ki mu chian bang teng sem yam chi la Giêsu ke punga bok ki na to pa nangom la jing ka sangam pa asike ding hi achi hi chi man ma te ju te por khatin mi phak te adam sak thei pa in ama si sak thei lo mo achiu hi man mo ma lo ju te in ju te por khatin ju bang si te apple juiceตัวจงใบเบลแกมดันชนิดเบลจูเตนพอคันนี้มีพักเตอดัมสักเทไปอามาสิสักเทโลมอจีดันขันจีหมอกเราบังอามันมาโลบังมีพักเตอดัมสักเทไปนะจีเป็นบังเฮลิกเล็กดิ่งซ้อมชุมเลสกีนางชิมชินวัวเลยยูเตพอคันนี้นะมิดตัวเตะขวามุสักเทบาฮิเสมิดตัวเตะขวามุสักเทบามอมีผักเตะดำสักเทเฮียจิเกี่ยวโกเดี๋ยวมีผักเตะดำสักเทปาอินฮิปาทูสักเทโลมอเลยมิดตัวเตะขวามุสักเทปาอินอามาซิโลสักเทโลมอจิวมอตัวเป็นอามานฮีเดนากงจิเป็นมีผักเตะดำสักเทปากจิเป็นมานโลฮีมาแต่ตัวนี้ตาไกไลสังโทดดนาเบลนักเสียมมาหังเออามาลมาลินาดงสิทธิ์สังหินะอินัยซงตัวน่ะมินิทซ้อมซุงอาจิงเลียนฮิเลเนอาลามงจิงเลียนเนนัวเมลุงดาเมตัวปาตุปา